Үс уонтан элбэх оҕоломмут эбэтэр иитэ ылбыт дьиэ кэргэҥҥэ 2011 сылтан босхо сири биэрии саҕаламмыта. Билигин бу үлэ улуустарга хайдаҕын Чурапчыттан биир идэлээхпит Ньургуяна Осипова билистэ. Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн улууска элбэх оҕолоох ыал ахсаана элбиир. Ол курдук үс уонна онтон кэлэр оҕолорун оҕоломмут эбэтэр иитэ ылбыт ыалга уһаайба биэрии уонча сыллааҕыта олоххо киирэн, үгүс ыал сирдэнэн-уоттанан дьиэ туттан олорор. Түөрт оҕолоох Николай Лукин уһаайбатын ылан, дьиэ туттан киирэн үлэ үөһүгэр сылдьар. Бу элбэх оҕолоохпуна бэйэм көрдөөмүн уһаайба булбутум. Онно элэрээ бу кредит ыламмыт алталаах каркасынан дьиэ туттан киирбиппит. Бу дьиэбин ылса улаатыннарыахтаахпын. Онно өссө газ киирэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Былаан элбэх. Төһө кыалларынан оҥоро сатыыбыт, кыһалла сатыыбыт. Бэйэбит кэнэ буолла дигинэ. Онтон администрацияттан тоҕо эмит газ өттүтүгэр кыра көмөттө баар буолара буоллар улахан махтал буолуо этэ. Чурапчы улууһугар саҥа үүммүт 2020 сыл тохсунньу ый маҥнайгы күнүнэн улуус үрдүнэн 1345 элбэх оҕолоох ыал баара биллэр. Билиҥҥи туругунан уһаайба ыларга 1138 ыал уочаракка турар. Олортон 598-тара докумуоннарын ылан, сирдэрин-уоттарын оҥостон олороллор. Уопсайа былырыын 2019 сылга эттэххинэ 153 учаастак баһыллыбыта. Онтон быйылгы 2020 сылга 147 учаастагы былаанныыбыт. Уочаракка туруу суох буолуохтаах. Былааммытын 2022 сылга ити хаалбыт 310 305 учаастагы барытын түҥэтэн бүтэриэхтээхпит. Ол онно биһи былааммыт диэн быйылгы 2020 сылга уотун, суолун барытын проектатан сметалата сылдьабыт. Онно хас биирдии учаастакка уота, суола барыта баар буолуохтаах. Бу курдук улууска элбэх оҕолоох ыалга уһаайбалары биэрии былааннаахтык барар. Оттон эдэр дьон дьиэ-уот туттан олохсуйар буоллаҕына, тыа сирин инники сайдар кэскилэ бигэ буолара саарбахтаммат. Ньургуяна Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.